Assalamualaikum Bunsa, ada nggak sih yang sama kayak aku, anak susah minum obat saat sakit, meskipun bentuknya drop atau cair, habis diminum dimuntahin lagi, gimana obatnya bisa masuk? Apalagi kalau sakitnya batuk pilek, akan kasihan, pasti akan terganggu tidurnya. Tapi aku nggak perlu khawatir, karena aku pakai Cesa Cough and Flu, yang membantu meredakan flu dan batuk pada bayi, meredakan hidung tersumbat, cocok untuk bayi usia 0 sampai 2 tahun, dan sudah halal, karena bentuknya roll-on, jadi mudah diaplikasikan, tinggal oles dan pijat pada punggung dan dada bayi. Bayi akan merasa nyaman. Anak sakit, oles jasa aja. Yuk order, klik link di bawah ini ya.